Hmar Special Report News ngaithlatuhai in rengin chibai. Chanchinthar langsar zuolhai tiemna nei ei tih. Assam-a COVID-19 positive case 3000 a chuong ta. HSA Assam Hills Joint Headquarters-in relief a buoipui pek. Tinsukia oil field-a gas a puok. Tuhin chanchin kimchanghai ngaithlakna nei ei tih. Assam-a COVID-19 positive case 3000 a chuong ta. Assam Health Minister Pu Himanta Biswa Sarma-in a tarlang angin, voikhatin mi 113 zet COVID-19 positive invoi hmu sapsa nawk an nih. 21 hai hi Hojai-a inthok an ni a, 20 hai hi Udalguri-a inthok, 17 hai hi Tinsukia-a inthok, 16 hai hi Nagaon-a inthok, 12 hai hi Barpeta-a inthok, pakuo hai hi Goalpara-a inthok, panga hai hi Bongaigaon-a inthok, pali hai hi Kamrup Metro-a inthok, pathum hai hi Dibrugarh-a inthok, pahni hai hi Jorhat-a inthok le pali dang hai hi Chirang, Karimganj, Basistha le MMCH hai-a inthok an nih. Tuchen Assam-a COVID-19 positive case hmusuok ta po 3050 a tling ta. Invoi le enkawl zing mi 1945 an um a, insuoktir ta po mi 1097, a thi mi panga le hmun danga sawn mi pathum an ni ta bawk. HSA Assam Hills Joint Headquarters-in relief a buoipui pek. Liem ta Inrinni khan DDMA Chairman and DC Dima Hasao-a inthok lekha inhmaw tak el hmu a ni a. A thu chu MAC, NCHAC hai a thawnna a nih. Assam Care fe thlenga Assam mi state danga intanghai kuoma Assam sawrkarin thla tina cheng 2000 a pek la hmu ve nawhai chu mani constituency tina mihai hming pe lut dingin inhriettirna a siem a. Copy chu student body poimaw tak a nina angin HSA Assam Hills Joint Headquarters khawmin copy chu a lo hmu ve a nih. Hi lekha hi an hmaw thei anga bawzuina thaw mawl mawl nghal a ni a. HSA Assam Hills Joint Headquarters chun WhatsApp hmangin inhriettirna inhmaw tak el siemin a thawn dar ta zung zung a nih. Constituency pakuoa inthokin Assam ram puotieng India ram hmun dang danga tu chena la intang mi 202 haiin WhatsApp hmanga an hung pek po chu hieng ang hi a nih. Dolong paruk, Garampani pahni, Haflong 55, Harangajao paruk, Jatinga 14, Jinam 19, Laisong 13, Lower Kharthong 32, Mahur 55. Hienghai hi compilation thawin format an ti dan ang taka fill up pek an ni a. Biel tin MAC hai hrietpuina sawi lakkhawm zo hnungin Thawhlenni tarik 9, thla 6, kum 2020 chawhma tieng khan DC office-a list pek lut a ni a. Haflong, Garampani le Jinam hi list hai bieltu MAC hai kuoma pein anniin an lo lakkhawm hai reng le DC-a an pek lut bawk. Hril danin hieng Assam Care-a inthoka ṭhangpuina la hmu lo puotienga la intang zinghai hin cheng 6000 an dawng ding niin office tienga inthok hriet a ni a. Hi dungzuia hisap chun HSA-in a buoipui mi 202 hai hin an lo hmu vawng chun nuoi 12 chuong meta an renga ṭhangpuina an hmu ding hi belkhawm thei ning a tih. Hming hung pehai reng reng, Assam hung kir ta dam ei lo um a ni chun, verification call a hung pha Assam ei kir ta thu an indawn chun, ṭha taka lo hril dingin ei ngen a ni a. Chun bank account nei nawhaiin mani account number ni lo ei lo pekhai kha verification call a hung pha tu account am pek a ni thuhai le ei ieng dinghai account am ei pek tihai kha fel taka lo hril dingin HSA Assam Hills Joint Headquarters chun a mi ngen bawk a nih. Tinsukia oil field-a gas a puok. Oil India Limited hai natural gas chu kar hni zoa a puok darna hmun bawka June tarik 9, kum 2020 khan a puok dar nawk. Singapore-a inthoka mithiemhai chun gas put dang tumin ṭhang an lak zing. Hi gas puokna hi Dibru Saikhowa National Park kawl Baghjan hmuna puok a ni a. Mihriem le vadunga thil hringhai hringna chau sukse lovin Dibru vadunga Gangetic vadung dolphin hai khawm a tawk buoi hle. Chu le inzawm chun Baghjan hmuna thingpui hnahai tel gas kawp leiin thingpui factory hai khawma inchaw nuom ta lovin factory-in a hnawl thingpui hnahai chu thingpui huon neituhaiin lamlena pei hawnin oil hai an dodal bawk. Kum 2005 ṭuma Dikom Dibrugarh hmuna oil put laia ngirhmun siem ṭhatna ding khan thla khat bek a ngai a ni kha. Khanghai po kha chanchinthar langsar zo le hung suklang thei hai an nih. Ka lawm e.